Y cyntaf y dydd o'r gwyliau, fy nghariad anfonodd I mi betr I sen ar y prendi'r ffug. Ar eilad y ddydd o'r gwyliau, fy nghariad anfonodd I mi dwy goloman ddof a phetr I sen ar y prendi'r ffug. Ar trydydd dydd o'r gwyliau, fy nghariad anfonodd I mi tair iar Ffrainc a dwy goloman ddof a phetr I sen ar y premger llug. A 12 dydd o'r gwyliau, fy nghariad anfonodd I mi 12 melord yn campio 110 yn drymio 10 meladin dwnsio 9 tarwn rheo 8,000 yr asio 7 haler 9 chwe gwyd yn fyw 5 modrwy ar 40 yn ffain tair iar Ffrainc a dwy golomen ddof a phetr I sen ar y premger llug.